Jak ukeue meudoa, "Hayya 'alas salah." Isya nyan ka bayeue udép TV. Tak payah leuloh dah, ya, suboh tu jih. Jok péng meulhèe reutôh sibu yue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Maka tu imum tak dengar. Laén sampai dengar tu. Imum ka geujak bak kula. Kheun imum. Oh. Salatu khairum minan naum, hana kakheun. Ijih mi ka jaroe tuwoe, ka tuwoe ku. Itanyong lé ma kukheun lom. Beutôi lé imum bèk lé. Itamah lagi kan kheun lom bijeuet. Beutôi imum bèk ka meudawa bak mi. Nah, tapeugah lomba azan. Penting, ya. Artinya lomba apa lom tapeugah? Lomba tahfiz Quran. Lomba hafai Quran. Bila peureulèe ukeue tapeugah lomba aneuk miet gabong ngon ureueng tuha. Ci tatéh sigoe beutôi lheueh. Ureueng tuha ka dôk peugah aneuk miet meunoe, nak jih seumangat. Awaknyan nak seumangat, dan dong seumangat aneuk miet, deungon tuha ka gadôh seumangat. Lomba aju, ureueng nyoe ureueng tuha lawét nyoe lakèe Sang-sang ka ék daging kai na ureueng tuha lawét nyoe. Baca Quran. Apa ya tu dalam bang ini? Lagèe meuteumé jak lam dang tu. Tuhan meunang meurumpok laén nyan ureueng beuet. Nai ka saban lagèe kayue lawan ngon ureueng bisu. Ka lomba hafai Quran. Aci neukalon uroe nyoe talo tanyong ngon jawab. Teutai jawab bak TV dan neukalon di peuleumah lom nyan. Buta mata bandua blah. Quran pat nyang iba idupat. Pat nyang ibaca idupat. Nyang ban neukalon ngon na ipeugah lé ureueng kan sampai ipeugah meunoe teungku hayeue that keujadian. Bukan? Aneuk miet umu 6 thon jihafai Quran. Umu 6 thon jihafai Quran. Lôn peugah lé lôn, tanyoe pane, tanyoe Aceh pane ka kheun talo rubum geuri, ya, kata. Lôn peugah lé lôn padum thon umu, 6 thon umu. Meunyoe 6 thon umu jihafai Quran, hana aneh lôn peugah. Leubeh aneh gampông lôn. Geutanyong-tanyong padum thon umu, umu 60 thon hana jeuet Fatihah. Nyan nyang leubeh aneh. Nyang baca Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin, karab ka thon, amin. Peugöt lomba hafai Quran ukeue. Peunteng, ya. Na caleg, eh? Na caleg. Nyoe cerita kuakèk di Matang Lumpang Dua, bak lôn watèe nyan, geucerita bak lôn. Nyoe keuneuk lé gobnyan. Geupeugah lé kuakèk nyan, watèe geutes Quran lé gobnyan, caleg watèe awai uji keunan watèe awaknyan keu dewan nyan. Meutuléh alif lam mim. Alif lam mim kan? Watèe ibaca caleg nyan, ka meunoe ibaca. Alama, alama juga. Tapi ia penting ya. Bila peureulèe taupeue ureueng inong nyang ikot lomba, droe ureueng inong ikot lomba, puta lomba, dukung lomba baca Yasin. Bèk na Yasin dikeue. Tayue hafai Yasin di dalam jih tu. Sebab nyoe tanyoe lakèe meu'ah. Nyang ureueng inong kan, watèe tinggai bak dayah, watèe tinggai bak dayah, watèe ban-ban beuet bajuri awai bak dayah, meutan takrib. Nyan kana rutin Yasin nyoe kan. Ah, that ka mugreb tiga, Jumat tiga ka Yasin. Tapi meunan lheueh meukawen, barô beuet bajuri dua, kana ureueng lakèe. Teududoe ka tameukawen. Man ban tameukawen, ka 17 thon hantom baca lé Yasin. Jeuet teulah. Pajan barô baca Yasin keulai, nyang keu watèe meuninggai lakoe. Manyét lakoe ka geuduek ikeue, ka tôb meja paték, nyan geubarô teuingat keu Yasin. Nyan pih kon teuingat keudroe, teuingat lé ngon. Sehingga nyan jika geuduek ka geuklik. Hai geupék-pék lom. Keuneuk ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambông. Hana deungoe. Droeneuh nyoe lôn peugah, hana deungoe, meunyoe inong laén peugah, deungoe. Neu, gara-gara neupajoh boh panah nyan, ipat bang mi di sampéng. Kana meuneuk ka geutrok, na meuninggai. Droeneuh neupacé, jadi neu meuninggai. Lagèe-lagèe nyoe, ci neu ukeue. Ureueng nyang kupeugah Honda, kubi cok Honda Beat, nyak cok Honda Nmax. Nyoe keuh, kredit lôn tôh. Listrik lôn bayeue. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Tang-tang ka lam hotel geuéh lakoe. Deungon pèt-pèt nyan geuseuôt lé ureueng di sampéng, "Ni, ka saba ni hai. Peugah mangat ka peugah, ci, ka lakoe mantong udép. Ka saba ni hai. Ka baca Yasin, Yasin." Geucok di Yasin keunoe. Ya, nyang keu nyan baru geubri Yasin dak. 17 thôn kan ka geubri Yasin. Baru geucok Yasin nyang keu malam meuninggai lakoe. Cuma di Yasin bak jaroe, "Bismillahirrahmanirrahim." Yasin. Yasin. Yasin, Yasin, Yasin. Entah ka dua lakoe beutôi. Nyang dudoe meubeutôi keu, bak geupike jih lagèe awai. Pluek beutôi, meusambông Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot geupubuet. Amin lah ya Rabbi. Jadi, kau laén itu, ala siratim mustaqim, siratal ladzina. Sapa lagèe ureueng dong imum hana biasa. Na ureueng dong imum. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Inda sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Oleh sampéng, amin. Dan nyang meunyoe hana biasa, nyang keujeuet geukheun lé ureueng awai, alah bisa karena mandum biasa. Pakon aneuk miet manyak kon, padahai kalon wajéb seumayang. Pakon tayue seumayang, nak biasa. Manyak kon tayue puasa, padahai kalon wajéb puasa. Keupeue nak biasa. Ureueng nyang hana biasa aneuk putri. Azan, nyata azan lumpah bunoe ka mangat that rasa. Tapi meunyoe hana biasa, hana putri. Na lôn kalon keujadian bak HP, ureueng lahé aneuk miet. Watèe lahé aneuk miet geuyue azan bak ayah. Ayah nyan hana biasa azan. Geuyue azan lé mak bidan, geucok ju aneuk nyang meunoe lé ayah. Geudong. Geutarek ju, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lah, rupanya kan geuazan geuteugubi ureueng raya. Hana biasa. Na ureueng geuazan di meuseujid, aléh tuwoe, aléh ka lewat that panyang, lagi ban keujadian. Rupanya bak leupah panyang dahu. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Rupanya hana maka beubiasa. Ureueng hana biasa geupidato, sini pidato. Maka na ureueng peugah malam nyoe, nyang peuék bak HP, peuék bak TikTok. Alah, izin punya. Jadi peugah that-that mantong. Sini peugah laén-laén, masih laén kah belum? Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, ha, nyan tapeugöt lomba. Jadi lomba tapeugöt sigohlom tapeugöt dakwah maulud, tapeugöt lomba azan, lomba hafai Quran, lomba baca Yasin. Man peue lomba lom, lomba tajhiz mayét. Nyan nyang peunteng lom. Aneuk-aneuk muda tapeugöt lomba cara teumanoe manyét, cara peukafan manyét, cara peulôp manyét lam kuburan, cara samadiah keu manyét. Ya, nyan cukup peunteng. Pakon bèk hék that Teungku Imum. Aneuk lomba peue lom tapeugöt? Ha, tapeugöt lomba-lomba, lomba bila peureulèe ureueng agam nyang tuha-tuha peugöt lomba, puta lomba. Di kamoe agam lomba hafai ayat-ayat pendek. Tatré kiai jeuet ya. Geutanyoe biasa tapeurunoe sagai keu gob, dan gura na ureueng jeuet geupeurunoe geupeubuet hana. Guru-guru geupeurunoe doa keu aneuk miet, anak-anak, Doa tidur, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Geupeurunoe keu aneuk miet, nyang gura teukeudroe geuh nyan geubalek-balek geuh. Na nyang teungoh geupajoh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Meudeungoe dalam ganggu. Nyang habéh gura tageuéh malam, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Peugah deungoe, geujak babah geumèt-mèt, sabé geuteumeung geumajoh lam deungoe. Meubalek doa. Cit tatré keulayi nyoe peue. Bila peureulèe nyang tuha-tuha ikot sigoe lomba. Lomba hafai ayat pendek. Tatéh keulayi doa manoe junub. Peucat ramé hana rôh. Meunyoe taeu lagèe-lagèe model ureueng nyang baca Quran, pane rôh ureueng junub, memang ada junub. Na nyang model teuh manoe junub sayang. Padahai geucrông ie bak mon geumat, ie bak timang, geudeuk bak mon. Ai 15 menit peukira, hana pun lé doa. Allah. Allah. Allah Rabbi ka tuwoe. Iban doa dah ka tuwoe, ucat cerita, hana pun pun lé ka tuwoe. Ani ureueng nyang ka jaga banyak sakét di kangkang kamu jaga. Allahumma laka sumtu wa bika. Kalau doa buka puasa ya Pak Mon. Ubah pokok lhèe malam buka puasa. Ha, tapeugöt lom. Abéh tapeugöt lomba-lomba, nyan baru peugöt santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue bawai peusiapan. Padum droe na aneuk yatim lam gampông Bukét Raya? Na 10, tabloe kaméng 10 boh. Taeu kaméng sijuta teungoh, tabloe ju 10 boh. Tajok ju kaméng. Aneuk yatim saboh-saboh sapo kaméng tajok. Jadi meunyoe tajok kaméng bèk lé tajok amplop, ban tajok amplop kan meuhi, hai kon tajok amplop, meunyoe tatamah gob. Bèk meumada ngon amplop lagèe baroekon, ban tajok siat 50.000, sapo 50.000. Nyang gura 50.000 tajok, mulod nyoe tajok. Beuiceun keu mulod ukeue baru jok sigoe teuk, mak ék iceun. 50.000 sithon. 50.000 teubiet keunan nyan, bloe bakso crispy, bloe kacang ngon jagong, habéh péng. Meunyoe meunan bèk lé nyan peucit, kaméng jih tajok. Jok kaméng dara ju saboh. Oh peureulèe pajoh, isi. Oh peureulèe jipéng, ipeubloe. Oh teungku ipeubloe pih han, isi pih han, ipeulara. Hai teungku ka hana aneuk saboh kaméng dara, hai kaméng tajok hana peue-peue, teuk seulingkuh ngon kaméng teutangga. Peue kaméng inoe, meunyoe po pih na jih nyang seulingkuh. Bila peureulèe abéh tabi aneuk yatim, ukeue mama aneuk yatim tabi. Nyan meunyoe program lôn. Bila peureulèe mama aneuk yatim, yue nyang mama aneuk yatim di lagèe nyoe, geuhé bak geuchik mandum, geukheun bak geuchik, ikah homa tu, nyang bak aneuk yatim na ipat judak keunoe. Muda minta maaf tu. Ikah na leumui padum lôn, leumui sa, na adék lam hana lôn barô, berarti saboh aneuk. Muda minta maaf, judak keunoe. Trok keunoe ludong ma aneuk yatim mandum geudeh bak geuchik. Droeneuh peugah, droeneuh mandum peugah kamoe bi bantuan. Nyan, nyan bak geuchik. Soe lé ngon yatim mampu neubi bak geuchik, kana mandum, kana PKH kamoe. Kana saka ka ibi minyeuk-minyeuk, nyang galong na neupeugah. Nyang galong na, nyang toya. Ila peulén cit ureueng peuman, ho aneuk muda, soe jeuet bantu bak nyoe meulapan boh lumi. Ka, nyan habéh peugöt lomba-lomba, baru tapeugöt dakwah. Ya, meunan ingat dah lôn peugah lé. Cerita nyoe buleuen Maulud le that keubaikan. Dah bacut that pahala keulebihan Maulud. Ha, lôn peugah saboh cerita. Tapi nyoe dakwah. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, dalam kitab Yanah geucerita, di masa Khalifah Malik bin Marwan na sidroe aneuk miet muda. Aneuk muda nyan aneuk yatim. Ngon mak tinggai, cukôp tuha mak. Rupanya aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe, hobi aneuk muda nyan lagèe hobi aneuk muda lawét nyoe, ya. Cok honda baplueng-baplueng, le manoe bôh, le beuthok bajèe, beugleh bôh minyeuk-minyeuk wangi, buplueng-buplueng honda, ya. Meunyoe basa nyoe, keudeh widi, ya, jeuet espresso. Rupanya aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe, jih kana watèe nyan gadôh na honda, guda. Icok guda, ibaplueng guda. Rupanya seupôt nyan lheueh manoe-manoe cok guda, baplueng guda. Baplueng guda. Teungoh ateueh guda nyan imeulagu aneuk muda nyan. Aneuk muda awai. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe basa nyoe, ku seorang pemuda cantik tampan. Cuma jameun ka golom na lagu nyan. Ka kheun muda nyan sira bak muda nyan sabe ikut. Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Rupanya deungon baplueng-baplueng guda nyan meulewat teuk dikeue istana Malik bin Marwan. Malik bin Marwan nyan raja. Ikeue istana raja lewat guda. I guda pih seupôt nyan seumangat that. Lagèe keunong keunan tindeng tadi. Jiplueng cukôp muda guda, teungoh balap-balap guda, iteubiet aneuk raja. Ban iteubiet aneuk raja, aneuk dara. Dan aneuk satu-satunya cukôp lagak aneuk raja. Ban iteubiet aneuk raja bak babah pageue deungon guda hana rem. Adak meuhonda na rem cakram. Rupanya guda nyan jitarek-tarek lé aneuk muda nyan hana ijak, meujidrob di ateueh aneuk dara nyan, meugilha aneuk dara nyan hinan di teumpat meuninggai. Bahasa awak nyoe is dead. Na muphom is dead? Hai is dead, dudoe di keudè makan karepet, mati lampu teumamus karé-karé. Maté. Ka maté aneuk raja hinan maté. Ban maté aneuk raja ibeudôh teuntra idrop. Idrop aneuk muda nyan iba u istana. Lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, na lôn, aneuk droeneuh ka meuninggai." Ban geudeungoe lé raja aneuk geuh meuninggai, meutot-tot raja. Geukheun lé raja, "Pakon meuninggai?" Igilha lé aneuk muda nyoe ngon guda. Mirah muka raja, aneuk geutok saboh lom meuninggai di teumpat. Sehingga bak beungéh that-that raja, geukheun lé raja, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang cocok keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku. Singoh lé kuteumiyueb aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe lé-lé leuho, kah kukoh takue dikeue hadapan masyarakat. Huköm kisas. Jadi tueng bela, aneuk lôn maté kah payah maté." Ilakée meu'ah lé aneuk muda nyan, "Neupeumeu'ah lôn ya daulat tuanku." "Hana meu'ah-meu'ah, memang biet-biet han neupeumeu'ah." Rupanya watée han geupeumeu'ah teungku, ka jula keudeh aneuk muda nyan, "Ingat i mak lôn i rumoh, hana kulakée idin kujak, sampoe ka inoe that malam hana kuwoe paki." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe memang han neupeumeu'ah lôn, neubi idin keu lôn siat." Keupeue? Lôn kuyak woe, lôn kuyak lapor bak mak lôn. Singoh beungoh lôn gisa tadi keunoe. Lôn jak peugah bak mak lôn bahwa lôn neuneuk huköm maté, bék sampoe mak lôn geupreh-preh lôn, lôn hana lôn woe-woe. Geuseuôt lé raja, "Hai, han jeuet, kaplueng deuek." "Han, ya daulat Tuanku, han jeuet, kaplueng." Uma muda nyan jilakée cukôp brat, neupeuidin, siat lôn woe lôn gisa keulai. Rupanya bak lakée-lakée idin nyan ureuëng sidroe lam kawan geukalon ata aneuk muda nyan. Ban geukalon bak muka nyoe meuhi jujur jih. Ie muka jih, ie muka jujur, sang jujur. Geukheun lé ureuëng nyan, "Ya daulat Tuanku, neupeuidin di aneuk muda nyan bah jak woe." Geukheun lé raja, "Meunyoe iplueng paki, meunyoe iplueng lôn jaminan." Igobnyan beuhe geujamin aneuk muda nyan, geukalon ata aneuk muda nyan wajah nyoe wajah jujur. Ata maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya, hi ureuëng ék tacuba akai ladôm nyan. Meusti meunoe contoh. Sidroe ureuëng meubrewok, kamoe agam meubrewok, janggot panyang, ôk panyang, ék na sijalok neupeugah akai? Nah? Hana kan? Ijak ban meubrewok, ôk panyang, miseu ujeue raya, teubayang nyoe pembunuh bayaran. Ban taeu sidroe ureuëng jih putéh, kupiah jih bak ulée, bajée putéh. Nyan cit teungku. Padahai nyan pembunuh bayaran. Ya, minta nyang meunan kan? Tapi wajah ureuëng sang-sang keu meunan. Maka kheun ureuëng Aceh awai meunoe, pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri cubée meubulée da. Aneuk pancuri manok mata jak lam parék, pancuri iték mata lam paya. Nyan keu tanda, tapi kon mandum. Watée takheun pancuri u neukruet bak ulée, karena ureuëng ék u kana neukruet. Pancuri u neukruet bak ulée, pancuri cubée meubulée dada. Man bék tasabat mandum. Bék cit ban tawoe rumoh ban geubuka bajée ayah aneuk miet, dada meubulée, takheun, "Oi, pancuri cubée awai." Dan geutumbok hana jilbab. Kan? Rupanya wajah seseorang taturi hi, sang nyoe cit lagak gét, nyoe akai gét dah. Rupanya geukheun lé ureuëng nyan bak raja, "Ya daulat Tuanku, neubi idin keu aneuk muda nyan bah iwoe. Meunyoe teudeungoe hana gisa, neukoh takue lom." Rupanya raja tirok keunoe. Geukheun lé raja, "Biet mangat, biet." Meunyoe meunan kheun raja bak aneuk muda nyan, "Hai, lôn bi idin keu gata jak gisa, tapi singoh." Meunyoe basa tanyoe, poh-poh 10 uroe beukana kah inoe. Poh 10 ka seuleusai aneuk lôn kugeumiyueb, kah kukoh takue poh 10 uroe. Gét ya daulat Tuanku. Beudôh aneuk muda nyan ilakée idin bak ureuëng nyang jamin bunoe iwoe beurangkat. Di ureuëng jamin bunoe dukung na ngon di sampai. Ma sai ka tapeubuet gét, karena ureuëng kucok-cok. Kucukée hayu, na katuri aneuk muda nyan. Beutôi ureuëng nyan, hana, man buka jamin. Hom cit ka sayang, beutôi ureuëng nyan jamin laju. Nyang KTP teungoh itu mah. Nyang plueng beureuti nyang plueng. Beutôi ureuëng nyan hom nyoe ka jai bak buya, hale bak limong. Rupanya beudôh aneuk muda nyan jak woe. Watée iwoe trok rumoh meureumpok mak. Peugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah, Mak." Peue musibah nyan? Lôn pok aneuk raja, Mak, ngon guda, meuninggai aneuk raja. Geutanyong lé mak, "Teuma kah na idroe nyak?" "Ka idroe, Mak." "Mak, peue jeuet kawoe?" "Na ureuëng jamin." "Na ureuëng jamin, Mak, singoh lôn payah lôn gisa keulai, karena poh 10 lôn akan ipoh takue lé raja." Ban geudeungoe lé mak, geuklik mak, "Alah, aneuk meutuah. Peugah bak kah, aneuk, singoh ban beungoh bak awai ka gisa, aneuk. Bék sampoe meuninggai gob sidroe teuk gara-gara kah nyang ka meuninggai aneuk raja, bék sampoe ureuëng jamin meuninggai gisa bak awai, aneuk, na ka deungoe?" "Na, Mak." "Aneuk, kok warah mai. Kan brat warah mai." Meusti aneuk tanyoe lagée nyan keujadian. Ibu dia iba plueng Honda mupok aneuk bupati di Aceh Utara. Ya kan? Rupanya keu bupati ka teurimong Po Sidrak nyoe keu huköm maté. Rupanya na ureuëng jamin lagée haba ceurita tanyoe Imum Syik di Aceh Utara, ilot Teupeu, di atau ilot Keumawé. Na Imum Syik dijamin, geukheun lé Imum Syik, payah woe di siat tengok di sana. Ibudah iwoe ilapor bak ma. Meunyoe aneuk dia ilapor bak ma, ma. Ilong ka kupok aneuk bupati meuninggai, ma. Ma kah na idrop, lôn ka idrop, ma. Nyang keu lôn teungoh poh 10 inok poh maté, ma. Meunyoe mak meunyoe beutôi laju aneuk Medan luwah dan. Bubeureuteh ka plu. Na pacut di Medan, di Medan ka jak ilée. Meunyoe ka teumeuliku Malaysia, Malaysia ka jak. Idong lé aneuk teuma na Imum Syik ka geujamin lôn ni, teuntara ya Amerika nyang bak Burma. Tahu? Beda that kai kan? Rupanya di ureuëng inong bunoe kon lagée nyan geupeugah bak aneuk, aneuk, singoh beungoh gisa aneuk bawai na ka deungoe, na mak. Beudôh malam nyan meudoa-meudoa aneuk nyan. Rupanya singoh ban beungoh meurumpok ngon ureuëng chik, ngon mak, ipeugah bak mak, "Mak, nyan pat nyan, neupeumeu'ah sigala desya lôn, Mak. Ubena desya-desya lôn neupeumeu'ah, Mak. Lheueh nyoe tanyoe hana meurumpok lé, Mak. Kadang di akhirat barô meurumpok kali, Mak. Gét, aneuk. Neupeuidin keu lôn, Mak. Gét, aneuk. Lôn jak ilée, Mak. Beuseulamat, aneuk meutuwah." Itu dah aneuk, "Beuseulamat, Mak, ikoh teupeue." Hom, pokok jih beuseulamat. Lôn meukat doa ureuëng chik. Sira ikheun aneuk muda nyan ijak bak babah pintoe keu barat. Keu barat, ikheun aneuk muda nyan, "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi." Nyan ikheun, bak idang bak babah pintoe ikheun dikeurek nyan, "In khalasani Allahu jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi." Meunyoe Allah geupeuklir masalah, geupeugleh masalah, ubena masalah lôn seuleusai min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, a'mal walimah, lôn khanduri pesta. Jadi, a'mal walimah nyan khanduri rukon. Lôn peugah lagée khanduri pesta meukawen, li maulidin Nabi, keu maulud Nabi. Nyan ikheun aneuk muda nyan. Rupanya ipeugah aneuk muda nyan icok kuda ibadat tu. Nyan nyang ka gulée lagu. Ingat, meuninggai, pun lagu mana? Ada lagu pun meuninggai. Kai waktu muda beududuk, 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 i raja ka geupreh-preh. Rupanya ka hék geupreh raja ka keu ureuëng jamin, ho ureuëng jamin ka. Di ureuëng jamin hana lé até. Nyan adak mudroe geujamin, sang-sang nan geujamin, ka kon lé jamin rupanya. Ka payah balek nan Muhammad Amin teuma. Até geuh ka keunyuet. Keunoe. Rupanya watée ka ék, aneuk muda nyan ibalak baju guda, teupeu teuma jameun ka lagée abah nyan lam anoe geutu nyan. Rupanya teungoh-teungoh nyan geukalon, ikalon lé sidroe ureuëng ilapor, "Ya daulat tuanku, puta, ipat na aneuk muda teungoh ibalak kuda ipat sidroe." Geukalon lé raja, oh, ipat ka trok jih rupanya. Geukheun bak ureuëng jamin, ka jeuet treun ka. Di ureuëng jamin teungku watée geuék bunoe tujoh neuk aneuk rinyeun, treun meusineuk aneuk deuh lé mata. Seunang that até geuh. Ingat ka seulamat, ka rab habéh kée-kée ulôn. Rupanya trok aneuk muda nyan keunan. Meunan trok aneuk muda nyan ipeudong unta, iék ipeudong kuda, iék aneuk muda nyan keunan. Suak iék aneuk muda nyan ateueh panggong. Rupanya beudôh raja teungku geucok peudeueng. Suak geutarek peudeueng. Watée geutarek peudeueng, teubayang laju bak mata. Aneuk muda nyan sang-sang aneuk geuh ka udeb lom. Sang-sang aneuk geuh nyan nyang ka geutanom nyan udeb kali. Meunan ju bak mata. Geupandang ateueh muda nyan treb geupandang, rhot peudeueng bak jaroe, bam rhot peudeueng, krum geurungkôm aneuk muda nyan meuguwa teuh. Hana geupeuleueh-peuleueh guwa aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, peue amalan ka peubuet lé kah? Peue amalan nyang na ka amai lé kah?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya daulat tuanku." "Pasti na." "Hana ya daulat tuanku." "Na." "Hana, na." Aci ka peugah peue ka amal. Sot aneuk muda nyan, "Nyang na ya daulat tuanku, bak lôn treun bak reunyeun. Lheueh lôn lakée idin bak ureuëng chik, lôn dong bak reunyeun keu u barat, lôn kheun dikeurek, 'In khalasani Allah,' jika Allah geupeugleh masalah, jisman tuboh lôn geupeuklir masalah. Min hadzihil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta, li maulidin Nabi, keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn kheun. Watèe kheun meunan aneuk muda nyan, geuculok jaroe lam kantong, nyoe basa geutanyoe Teungku. Geuculok jaroe lam kantong raja, geucok péng 10 juta nyang ngon péng nyoe. Geucok geupeugah bak aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Nyoe seudeukah lôn keu gata, uroe nyoe gata bebas beudôh jak woe." Untông lagèe geukheun lé raja nyan, "Pat 10 juta, ongkoh pok aneuk kèe baroe." Peue lé keuleubehan aneuk muda. Nyang peurtama, cit kalon, gara-gara jineuk khanduri maulud, nyang peurtama Allah peuseulamat jih daripada musibah. Nyang keudua, seulamat nyawa. Jih hana jadeh meuninggai. Nyang keulhèe, meutamah raseuki. Ya. Nyoe kan ceurita lam kitab, eh. Nyoe ceurita lam kitab. Untuk jeuet teupeue kitab laén nyan. Meusti kon na lôn peugah. Ka. Geupeugah lé ureueng nyan ceurita jameun neubu hai. Inoe nyoe kadang-kadang hana yakin na dalam kitab. Lôn peugah adalah HP saboh jeuet. Sebab teungoh yakin keu HP. Bak HP cit Teungku kalon keulayi na ceurita saboh di Libanon. Libanon, na teumpat Libanon? Lewat dari Teumpat na. Di Libanon Teungku kan? Di Libanon, awak Libanon nyan watèe maulud, cukup galak ikôt maulud. Rupanya ipeurayeuk maulud lagèe 17 Agustus bak tanyoe. Di tanyoe malam 17 Agustus kan teunimbak, ya. Awak-awak teuntra ka inan timbak, timbak. Rupanya awak Libanon, asai 12 Rabiul Awal, icok beudé timbak watèe jih. Dung, dung, dung. Meunyoe watèe nyoe poh 12, ka poh 12 timbak. Dung, dung, dung. Rupanya sidroe ureueng Teungku watèe timbak nyan, rot beudé. Beudé gobnyan kan watèe roh teupat keunoe, pung, geutimbak. Ipo aneuk beudé keunong aneuk Yahudi droe. Awak Yahudi, ipo aneuk beudé paih bak jantong keunoe. Bak jantong ilop aneuk beudé. Icok laju iba plueng rumoh sakét. Nyoe kisah nyata. Iba plueng rumoh sakét, troh rumoh sakét, ipeuriksa lé dokto, watèe ipeuriksa Teungku payah operasi. Karena pakon? Aneuk beudé bak jantong keunoe. Sehingga meusapat ubena dokto-dokto, na meulapan droe dokto ahli jantong keuneuk operasi. Aneuk nyan ka koma lé dua droe. Rupanya geudeungoe lé ureueng chik. Watèe geudeungoe lé ma jih, geuplueng ma. Sira geuplueng ma, geukheun sira geuplueng nyan, "Muhammad," geuhôi nan Nabi Muhammad. Gobnyan Yahudi. "Muhammad, gara-gara ipeurayeuk maulud kah, gara-gara iperingati uroe lahé kah, aneuk-aneuk lôn keunong beudé, Muhammad. Meunyoe beutôi kah Nabi Muhammad, kapeupulé aneuk lôn." Meunan lah geupèt-pèt sira geuplueng nyan. "Muhammad, ci gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah aneuk-aneuk lôn musibah." Rupanya plueng laju nyan trok u rumoh sakét, ibeudôh aneuk nyan bruh sehat aneuk nyan. Ikheun bak ma, "Ma e, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Rupanya peuriksa teuk, jak lhôh aneuk beudé nyang na lé lam jantong. Ubena dokto-dokto nyan nyang ka siap nyan, dokto-dokto nyan tamong, nyan, nyoe kisah nyata. Nah, dia dah buat lagi tak, anu beutôi, anu beutôi, kubur, buat dah kubur. Nah, nyoe kelebihan memperingati Maulid na. Hai bieu. Peue kelebihan Nabi Muhammad tapeurayeuk? Aci neukalon lôn peugah kelebihan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe geupeurayeuk lé Allah Taala. Nyang peurtama, kon Nabi geupeurayeuk, kon diri Nabi. Peue cit trok bak nan Nabi geupeumulia lé Allah. Aci neu pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Geupeurayeuk nan Nabi lé Allah. Maka geupeugah di dalam kitab, ci neu kelebihan nan Nabi Muhammad. Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. Eunteuk woe ci kalon lam kitab Sawaqid Durriyah. Di dalam, Allah geumeusumpah deungon nan Nabi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binnar." Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Lôn han Lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan, hai Muhammad, saban ngon nan gata, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Nan Nabi. Maka watée lôn beuet bak Abu Keunirée jameun, ureuëng jih na ikot-ikot beuet, geupeugah lé Abu Keunirée, "Meusti neuboh nan sidroe ureuëng Muhammad, nyan jeuet heuet. Beu Muhammad tok." Nan doa Muhammad tok? Hana? Muhammad bék meusambông ujong. Ladôm na ureuëng nan Muhammad Yunus, nyan Nabi, Muhammad Ramli, nyoe Muhammad Yunan tok. Sampai geukheun lé Abu nyan meunyoe neukhanduri, kheun Abu Keunirée almarhum, Allahummaghfir lahu, kheun Abu Keunirée, meunyoe neukhanduri boh khanduri udeb, boh khanduri maté, neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri. Nyak beureukat khanduri nyoe. Beuna nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh, ya, jadi khanduri rumoh. Neuundang nyang nan Muhammad, tapi Muhammad tok. Bék sampai meusambông geutanyoe, Muhammad Asy'ari, Muhammad Ramli, ya. Nan Muhammad nyoe. Sampai lôn tanyong lé lôn bak Abu Keunirée, "Abu, meusti Muhammad nyan pancuri paki Abu?" Geuseuôt lé Abu Keunirée, "Pancuri, pancuri," geuleh, "Cuma bék trok that tahun tu." Bék dia undang tu, "Assalamualaikum, Muhammad pancuri." Taundang laju, masalah jih curi pancuri, urusan jih bah. Taundang laju sidroe ureuëng nyang nan Muhammad, trok pajoh khanduri bak rumoh geutanyoe keu beureukat. Nyang keujeuet pajoh ka taboh nan Muhammad, ijai-ijai. Itanyoe ban taboh nan Muhammad, jika taijai. Aci eu kan, meusti taboh nan Nabi Muhammad. Ya, nan sampai ikut ju Muhammad heng tu, beutôi tu je ka heng. Hanjeuet ya. Peurunoe bak aneuk, peugah bak aneuk, hanjeuet ejek-ejek dosa ya. Pakon Muhammad nyan nan Nabi. Sebab sifeuet beliau Aceh, secara kuasa droe pasti taijai. Meunyoe gob han, dak meuteumpu lagée nyan. Meunyoe teumpu gob na tom taijai. Ha, meunyoe teumpu droe taijai, lagu gob na tom taijai. Ha, lagu droe taijai. Aci eu lagu gob macam tu, sambalado, sambalado, na tom lagu ni. Jadi, orang sambalado tu, dak boleh sambalado, kau belacan, dak boleh sambalado, belacan, belacan, belacan. Hana. Nanti tu kan, aci eu nyang na keu lagu droe tu. Ini kan lôn keu lagu awai tu. Nyoe tu jangan lagak lé, banyak lagak sikit malam. Dah, aci nyoe lôn deungoe lôn keu lagu droe dah labo. Nyoe lagu nyoe hana meusoe karang jameun. Tapi lagu nyoe viral. Lagu nyoe viral. Jameun watée jak muprang, dia geukheun lagu nyoe, khususnya geukheun lagu nyoe, si teungoh-teungoh prang, seumangat ju. Meusti takheun di rumoh nyoe ureueng inong kheun, meunyoe aneuk laôt deungon aneuk-aneuk. Meunyoe lakoe hék geuwoe, kan lakoe-lakoe, meunyoe lagak tu. Ka, aci neudeungoe lagu, lagu awai dah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ha, ni. Kana tahu? Meujampu mirah. Jadi, watée ka putéh kunéng, ék kaméng, buya na tom ingat droeneuh kaméng nyang ék putéh kunéng. Meujampu mirah, ék gajah deungon lom. Ék gajah model nyan. Cit ka ijek nyoe. Maka dak teungku lagée nyang ci neukalon bak TV macam leumah teungku. Na teungku nyang watée beungoh meunoe. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom ijek. Hana, tapi bak TikTok nyang ijek, nyang keu ngomong-ngomong tukang dakwah. Teungku droe teuh. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ateueh nama Muhammad hana geubri ijek. Neueu lôn peugah keuleubehan nan Nabi Muhammad, dubna leubeh nan Nabi. Nyoe, Nabi nyang awai geupeugah Tuhan na teuingat? Peue Nabi dah? Tapi deungoe lé, ya. Nabi Adam. Watèe lheueh geupeugöt Nabi Adam lé Allah, geupeugöt Siti Hawa, geupeugöt syeuruga, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeulut lam syeuruga. Ka, nyoe bèk tanyong soe awai syeuruga, soe awai Adam, hai dak meudawa ngon nyan, nyan, soe nyang awai-awai. Pokok jih ka na lam syeuruga. Hari nyan geupeugöt Iblih di Tuhan, geupeulut Iblih-Iblih lam syeuruga. Meukat sapat, ya, Nabi Adam, Siti Hawa, Iblih lam syeuruga. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, na Lôn ya Allah, ubena nikmat syeuruga nyoe pajoh laju. Ubena nyang hawa gata rasa laju. Tapi ingat Adam, wala taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyang bèk kapeutoe bak kayèe nyoe. Wala taqraba hadhis syajarah, nyoe bak kayèe nyoe bèk kapeutoe droe keuh. Meunyoe roh kapajoh Adam, fatakuna minadh dhalimin. Gata Adam zalim, kheun Allah. Beutôi Nabi Adam, jeuet ya Allah. Peugah bak Siti Hawa, jeuet ya Allah. Rupanya tinggailah Nabi Adam ngon Siti Hawa dua di lam syeuruga. Cukôp seunang Nabi Adam. Rupanya na Iblih nyoe. Watèe ikalon lé Iblih ateueh Nabi Adam, seunang that dua, ingat Iblih. Adak meuthangkira Adam ngon Hawa nyoe teubiet lam syeuruga, tinggai lôn sidroe, cukôp mantap. Han ék ieu seunang Nabi Adam ngon Siti Hawa, nyan pat rupanya Iblih lam syeuruga kon brôk akai Iblih. Nyang keujeuet na akai nyan bak tanyoe sidroe-droe, teuh seunang gob hai taeu. Gob bloe kulkas tanyoe sijuek di rumoh, urusan. Gob bloe AC tanyoe meukhip-khip di rumoh. Han ék eu keuseunang gob, nyoe ka akai Iblih phon na lam syeuruga. Rupanya teuingat Iblih, kiban cara Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet lam syeuruga meutinggai lôn. Na ideungoe di Allah kheun, "Wala taqraba hadhihi syajarah," bèk kapeutoe droe keu babah kayèe nyoe. Ingat Iblih, Allah han geubi pajoh, nyan keuh inan. Ibeudôh Iblih ijak bak Nabi Adam, ipeugah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn Iblih. Allah Taala na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Geuseuôt lé Nabi Adam, "Eh, nyoe mat, nyoe Adam. Beudeumi Allah, Adam." Nyan meusumpah Iblih. "Beudeumi Allah, Adam, Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga. Tapi Adam, meunyoe gata tatem pajoh boh kayèe nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Kareuna boh kayèe nyoe geuboh nan boh khuldi, soe boh nan? Iblih." Peue makna khuldi? Kekal. Meunyoe tapajoh nyoe gata kekal, Adam. Nyan rupanya, bak beudeumi Allah imeusumpah Iblih, maka Nabi Adam roh geupa, nyan keuh jeuet kareuna ipeubloe nan Allah. Rupanya teungku ureueng sulet nan Tuhan ipeubloe. Nyang keujeuet uroe nyoe teupeungaroh tanyoe kan gara-gara peubloe nan Tuhan. Imeukat eungkôt nan Tuhan ngon nan eungkôt ipeubloe. Banda dayong surée padum sikilo, 25. 20 hanjeuet hai kak. Beudeumi Allah, peubuat lhèe pangkai. Padahai geucok 18. Kan keusigoe meuyue eungkôt peubloe nan Tuhan. Nyoe uroe nyoe ukeue-ukeue nyoe ka lagèe-lagèe nyan lom, "Beudeumi Allah, kamoe pulan, pulen nyoe bak peubloe nan teududoe pulen." Nyan nyang teupeue nyoe. Rupanya nyoe keuh Iblih phon kheun ipeubloe nan Tuhan, "Beudeumi Allah, Adam." Nah, geupajoh Nabi Adam. Watèe lheueh pajoh Adam ngon Hawa, nyan keuh hikmah paleng rayeuk keu geutanyoe, Allah geupeugöt donya. Allah geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u, aci neukalon, nyoe keuleubihan na bak umat Muhammad, tapi hana bak Nabi Adam. Peue keuleubihan? Nyang peurtama, Nabi Adam kareuna sigoe salah, salah lé Rasul. Nabi memang hana salah kan, tapi nyoe seucara deuh bak tanyoe lé, gara-gara pajoh boh khuldi, Allah sigoe salah Nabi Adam, geupeuteubiet Nabi Adam dari dalam syurga. Nabi Adam sigoe salah, geupeuteubiet lam syurga. Lheueh geupeuteubiet lam syurga, geupeupisah ngon peurumoh. Akhirnya Nabi Adam teusuet pakaian. Pakaian syeuruga teusuet, geupeusok bajée ôn kayée, teutôp ngon ôn kayée, teubiet keunoe. Ci neukalon lam syeuruga teubiet, pakaian teusuet, teutroh keunoe, geupeupisah ngon peurumoh. Aleuh nyan nyang keupeuet, geutueng taubat Nabi Adam, ibeureukat. Nyoe nyang luar biasa, beda that ngon geutanyoe umat Muhammad. Nabi Adam sigoe salah teubiet lam syeuruga. Geutanyoe sigoe beutôi tamong syeuruga. Sigoe beutôi tamong syeuruga. Sinoe umat Muhammad watée maté, iteumeukheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Watée maté, roh geukheun, "La ilaha illallah." Nah, maté kan sigoe sagai beutôi. Meusi udeb geuh nyan kafé meusi. Meusi udeb kafé 80 thon kafé sabe-sabe. Watée keuneuk maté, meuteumeukheun la ilaha illallah, tamong syeuruga. Maka sigoe beutôi sagai. Sigoe beutôi tamong syeuruga, itu keulebihan umat Muhammad. Ya, ka saboh. Nabi Adam sigoe salah, teusuet pakaian. Geutanyoe tapeubuet salah, tasuet pakaian, geupeusok bajée Tuhan. Ureuëng meuzina na geusok bajée? Ureuëng meuzina na geusok bajée? Hana geusuet bajée-bajée dan geupeubuet salah. Tapi óh lheueh nyan geubi sok bajée Tuhan. Padahai Allah Taala kon jeuet geupeugah teungku meusi ka lakée meu'ah. Lheueh meuzina, teungku abéh meuzina, geupeukreueh ju jaroe meunoe bandua Tuhan lagée layang. Hanjeuet tasok bajée, tasok bajée ka hanjeuet lé, hanjeuet peucikok jaroe. Maka teulheueh-lheueh ureuëng meuzina tu. Teugeujak ureuëng meuzina rot takheun, oh, layang buleuen. Rupanya cit neukalon sabe-sabe salah geupeusok bajée. Nabi Adam teungoh geusok bajée, teusuet bajée. Geutanyoe teungoh teusuet bajée, geupeusok bajée. Nyan keulebihan tanyoe umat Muhammad. Nah, di negeri tu tapeugah keulebihan umat Muhammad, puja itu Nabi. Nyoe antara laén nyang hana bak Nabi Adam. Nyang keulhée, ya kan? Bunoe geupeuteubiet lam syeuruga, artinya geupeusuet bajée. Nyang keulhée geupeupisah ngon peurumoh. Nabi Adam sigoe salah geupeupisah ngon peurumoh. Geutanyoe Bukét Raya sabe-sabe salah meusapat ngon peurumoh. Nyang habéh kurang meusapat ngon peurumoh lom salah. Lakoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang, tapi meusapat tak? Nyang jadi keulebihan dia. Alheuh nyan geutueng taubat Nabi Adam payah jak u Arab. Geutanyoe Bukét Raya, Teungku, hana musti jak u Arab geutueng taubat, lam keulebu geutueng taubat Tuhan. Hana payah jak u Arab lé. Ban salah tabeudôh malam tajak lôk lam keuleumbu, trok lam keuleumbu, ju astagfirullahalazim. Astagfirullah, ya Allah, lé ya Allah, kucok lé lakoe gob, ya Allah. Uroe nyan hana jiteupeue, ya Allah, nyoe ka jiteupeue. Alé, ya Allah, neupeuamphon, tak maté, geutueng Tuhan. Di ureueng agam lagèe haba nyan, bak geuh malam, "Astagfirullahalazim, ya Allah, lé kupeukaru peurumoh gob, ya Allah. Gara-gara cèt kusabe, ya Allah, watèe cèt-cèt nyan, nyang kubaplôk-baplôk cèt tu dah. Sampai meulabô ku ngon cèt nyan. Ya Allah, neupeuamphon, ka maté, geutueng taubat ka." Watèe geupeutreun Nabi Adam u donya, ka geupeutreun Nabi Adam. Geucok peurumoh Nabi Adam Siti Hawa keudéh u Jeddah geupeuduek. Rupanya Nabi Adam ban treun u donya, na teupeue buet Nabi Adam phon? Buet Nabi Adam phon na teupeue? Klik. Nabi Adam geuklik, meunan treun u donya klik ju Nabi Adam, ôn, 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 ôn. Ingat keusalahan jih. Dubna trép geuklik, siuroe, dua uroe, siminggu, kon. Na nyang peugah rab bèe 300 thôn geuklik Nabi Adam. Na lheueh Nabi Adam klik. Geuklik sabe-sabe ie mata Nabi Adam rhot sabe-sabe deungon rupanya ie mata Nabi Adam ka jeuet krueng likot. Ka lagèe krueng ie mata Nabi Adam. Rupanya meutimoh tu bak kayèe tu. Dua macam bak kayèe timoh bak ie mata Nabi Adam. Nyang peurtama bunga pohon kayu manis geupeugah lé kitab. Na teupeue pohon kayu manis? Kulét manéh. Nyang keudua, bungong lawang glé. Bunga lawang hitam sekali. Bungong lawang glé. Nyang keujeuet kan bungong lawang glé ngon kulét manéh, ban dua ilôk lam kuah. Pakon lam puak? Lam ié. Peue jeuet lam ié? Karena jeuet bak ié mata. Beutôi lôn meunyoe teuma sakét lam puak hana geuipo ié mata, lam bok meudeuga geuipo puak bak mata, ngon ié teubiet ha. Rupanya dudoe geupeugah binatang itu ha. Ibudah binatang nyang jeuet ié mata Nabi Adam. Watèe jeuet ié mata Nabi Adam, kok mangat ié mata Nabi Adam. Ipeugah binatang nyan sabe-sabe binatang, "Hai, mangat that ié nyoe. Luar biasa ié nyoe, ié mata Adam mangat that." Watèe binatang keu binatang ipeugah, geudeungoe Nabi Adam. Watèe geudeungoe Nabi Adam, "Hai mi, hana deungoe lé, ya?" Tawasul nyan lagèe ureueng peugah surat tembusan ikheun, eh. Mengetahui Bapak Kapolsek, mengetahui Bapak Kepala Desa. Rupanya doanya lagèe nyan, Teungku. Beuna mengetahui. Nyang keujeuet tanyoe meunoe doa, Teungku. Watèe tameudoa, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Watèe dudoe, watèe dudoe kana Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pakon lheueh tapujoe Tuhan dan meuseulaweuet. Rupanya seulaweuet bak phon doa ngon buka pintoe, ngon buka pintoe laôt droe. Pintoe langèt. Rupanya seulaweuet phon ngon buka pintoe langèt. Akhé nyan watèe abéh doa, "Rabbana atina," watèe dudoe, "wa sallallahu wa sallama," lom tatôb doa, nyan ngon tulak doa. Nyan, rupanya lheueh buka pintoe, tulak doa nyang keujeuet, bak phon beuna seulaweuet, bak akhé beuna seulaweuet. Rupanya Nabi Adam kan geumeutawasul. Peue geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, teupeuamphon kamoe, ya Allah, berkati Muhammadin, ngon beureukat Nabi Muhammad dalam na." Manusia pertama geupeugah Tuhan Nabi Adam. Tapi nyang aneh, Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad? Muhammad golom kupeugöt lé Tuhan. Nyan. Muhammad golom kupeugöt. "Kaifa arafta?" Pat katuri? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani." Watèe neupeugöt lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya watèe geupasoe roh bak Nabi Adam, dari ujong gaki, iék roh bacut-bacut, iék roh. Sehingga roh trok bak lipat rot ipiôh. Akhé nyan iék lom roh nyan. Watèe ka iék trok keunoe bak pusat ipiôh. Akhé nyan ibeudôh roh iék lom trok bak dada. Trok bak dada ipiôh. Rupanya iék ju roh lom keunoe bak takue. Nyan watèe trok bak takue, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn bot ulèe, siap ujungkat ulèe. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Tiang aras nan teupat bak langèt keutujôh. Langèt keutujôh nan teupat? Hana. Langèt keutujôh. Wah, jadi langèt keunam. Nama ada yang langèt keunam, ya? Rupanya bak tiang aras, bak langèt keutujôh. Nyan bak langèt keutujôh nyan, rupanya na aras. Meunyoe basa geutanyoe lagèe semacam menara. Nyan, meutuléh keu Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras nyan, maktuban, meutuléh nyan, peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Geukheun lé Nabi Adam, "Oh lheueh nan droeneuh meutuléh Muhammad, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyoe ureueng mulia, meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken na nan Muhammad watèe lheueh nan droeneuh, ya Allah. Meucandreng nan Muhammad ngon nan droeneuh. Meunyoe meunan pasti mulia Muhammad nyan. Nyan, ya Allah, maka, ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah, deungon nan Muhammad." Nan Nabi Muhammad golom na. Nabi Muhammad golom na karena barô phon na Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, geuhajai lé nabi-nabi laén. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Neupeuamphon, ya Allah, ngon nan Muhammad, ngon nyan geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe nyan kapeugah Adam, sadaqta, ka beutôi kah nyan." Nyan, sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam. Jadi rupanya Nabi nyoe kon hanya Nabi geupeumulia Tuhan, nan-nan geupeumulia. Ahli nyan sineuk lom geupeumulia Nabi Muhammad, deuh teuk neupeugah. Neu geupeumulia Tuhan. Kon geupeumulia Nabi mantong. Karena Nabi ka mulia, peue nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Contoh, Quran na mulia peue hana? Mulia. Kulét leumo hana mulia? Kulét leumo. Pane mulia kulét leumo? Lheueh tajaéng dan lheueh ka pageue meunyoe tai baplueng lé gurua cok lé até. Adi pajoh lé seureuga, ka nyoe kan? Tapi cit neukalon teuk Quran mulia. Cok kulét leumo rhah beugleh. Adèe beutôi peugah Ihdinas siratal mustaqim. Beutôi Teungku, hop, salah. Pat salah Teungku? Ihdinas siratal ngon sad, siratal. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Idroeneuh ngon sin neubaca, ihdinas siratal. Nyan siratan meunyoe dalam kamus makna jih keupiting. Bieng. Jadi, droeneuh, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting nyang lurus. Jadi, watèe seumayang, droeneuh sabe lam pueng bieng. Salah droeneuh, oh, lakèe meu'ah Teungku, nyang keujikan gurôk. Sad teukheun, sad. Ihdinas siratal mustaqim. Nyang ka na sempurna. Teungku deungoe babeh Teungku nyoe doa antara dua sujud. Gèt. Rabbighfirli warhamni wajburni. Beutôi Teungku nyan ka salah tu. Pakon? Pane wajburni? Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Idroeneuh wajburni neukheun, meuputa makna Teungku, dubur nyan kubur dan dubur, dubur rot likot. Puta Teungku rot likot, leubo. Meukiban cara Teungku, meukiban cara nyoe Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn leubo teuk. Sabe-sabe lakèe leubo droeneuh bak Tuhan. Untông lé Tuhan leubo awai, jipakai lé. Oh, mai lakèe meu'ah Teungku nyan. Meunyoe meunan nyan ngon jeuet taba u rumoh. Nyan ngon jeuet ba u rumoh. U rumoh disebut tadi. Kubra lagak u rumoh tu putéh kuneng u rumoh tu. U rumoh lagak, tanyoe hana lagak sangai lakoe. Lakoe lagèe jih ka tron Laila. Aléh kiban piroh item ngon tanyoe ka, keuhom ka nasib di tanyoe kan. Di tanyoe, nanti jih musibah ai. Rupanya tanyoe hana lagak, peurumoh teuh lagak. Di tanyoe na ngon, ganteng ngon teuh, ureueng raya panyang putéh ngon teuh, nyan bèk ba u rumoh. Bi bak keudè kupi, bayeue kupi sagai, geujép pinyueng nyan ka abéh urusan. Bèk jak ba-ba rumoh. Eunteuk ka ba-ba rumoh nyoe, ngon kok ganteng peurumoh teuh tadi, tanyoe hana lagak. Ilakèe lôn HP peurumoh teuh. Itanyoe ilaôt teuh lagoe buka, iji rumoh nyoe lagoe. Ancô dua that. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang jeuet ngon meunan. Anjing nyoe moto mantong teurimong. Tidong malam moto bus, sabe moto-moto bus. Moto truk, sabe-sabe truk. Moto mewah Avanza, Innova, Pajero, tidong sabe-sabe nyan. Jadi itanyoe moto mu bèk tulak na kawan nyan. Itanyoe sabe-sabe moto mu teukeudi. Ya, meunan meutigong moto gob hai sabe yue nyan. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot. Aci neukalon Nabi Muhammad geupeumulia Tuhan, ban ka geupeumulia Nabi Muhammad, geupeumulia uroe lahé na hai mi. Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia Tuhan. Na tom deungoe? Hana lom. Nabi Musa bak saboh uroe teungku geuneuk tamong lam meuseujid. Nabi Musa, Nabi Musa ka jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Watèe geuneuk tamong lam meuseujid, Nabi Musa geubeuet gaki, Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid. Silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, suet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Suet silop, mubruh busu silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa, Nabi Muhammad, Isra dan Mi'raj ngon silop geuék u langét. Soe mulia langét ngon bumoe? Soe mulia? Mulia langét. Walaupun bak cerita Isra Mi'raj Nabi geuék u langét kan? Tapi langét leubeh mulia meunyoe tatinjau dari segi kemuliaan langét, cit kalon. Di bumoe nyoe ubena bangke, ubena najih na di bumoe. Di langét na? Inoe di bumoe nyoe bangke bui na, bangke asèe na. Di langét na bangke bui ngon asèe? Hana bui meusaboh di langét. Di bumoe nyoe leungkap barang. Ureueng ceumeucue na, ureueng meuzina na, dumpeue na. Di langét na? Hana. Cukôp mulia di langét, nyang keujeuet nyang tinggai di langét nyan khusus malaikat. Alheuh nyan soe lom? Nabi tu. Nyang keujeuet watèe Isra Mi'raj Nabi Muhammad geuék u langét, meurumpok nabi-nabi tu. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Ibrahim, meurumpok Nabi Musa, meurumpok nabi-nabi di langét. Nyang keujeuet nabi-nabi geupeuduek di langét di Tuhan mulia. Rupanya Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj nyang keuh silop geuék u langét. Langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, keuneum, sampoe trok bak langét keutujôh. Watèe trok bak langét keutujôh nyan bak meurumpok aras. Nyan bak cerita Nabi Adam geueu aras meunoe nyan. Bak langét keutujôh. Jadi bak aras nyan malaikat, that jai malaikat. Malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Meunan Nabi geuneuk jilhô aras nyan, geukalon lé Nabi, aras nyoe teumpat mulia, kareuna jai that malaikat. Ubena malaikat geudong mandum geupeumulia Nabi. Nabi Muhammad muphom meugeusut silop. Siap meusuet silop. Bèk geugilhô aras nyan lagak that aras nyan, bèk geugilhô ngon silop. Geusuet silop. Teungoh geusuet silop, Allah neukheun, "Muhammad, bèk suet silop. Leubeh mulia silop gata keutimbang aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt, meu-aras han lôn peugöt. Meunyoe meunan Muhammad, gilhô aras nyan ngon silop gata. Maka Nabi geubeudôh, geuék teuk ngon silop, geugilhô aras ngon silop. Artinya, leubeh mulia silop Nabi ngon aras. Nyang keujeuet meunyoe itanyong lé ureueng jeuet khauri mulod. Meunyoe nyan itanyong payah tatamah sigoe teuk, hai, kon mulod payah taperingati, trok bak silop Nabi payah taperingati. Nyan duek mulia silop Nabi Muhammad. Na tom eu silop Nabi nyan? Hana. Nyang na HP luwa rumoh neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi, silop Nabi. Gamba silop Nabi, bayangan kan, meunyoe bahasa awak nyoe replika kan. Keunan tupi lagèe nyoe lakèe meu'ah, ya, lagèe nyoe tupi keunan. Ladôm keunan ipeugöt di ateueh tupi nyoe dulu. Di ateueh tupi, di kamoe agama tupi haji nyoe keunan gamba meunoe, ya, lagèe meunyoe bak Khairul Mubtadin gamba ijo meunoe ipeugöt keunan. Meusti tapeudong tupi lagèe hi pintoe, ya, lagèe gerak hi lagèe jendela meulasah nyoe keunan. Ijo meunoe keunan. Nyang ateueh tupi, nyan keuh nyan gamba silop Nabi Muhammad. Man pakon geupeuduek ateueh ulèe? Karena bak manusia nyoe aras di langét teumpat nyang tinggi. Bak manusia teumpat nyang tinggi kon aras geukheun, ra'sun. Ra'sun kepala, arti kepala teumpat nyang tinggi, nyan keuh jeuet peuduek bak ulèe nyoe. Ya, walaupun na ulèe laén di miyueb. Hai ulèe jiôh. Ya, pakon geupeuduek bak tupi inoe gamba silop Nabi, rupanya teumpat nyang tinggi. Bak langét keutujôh bak aras geupeuék silop Nabi, meunyoe meunan tanyoe bak ulèe tapeuduek gamba silop Nabi. Lôn tuan pernah lihat ceramah u Medan tu. U Medan meureuji jalan Gagak Hitam. Bak Aceh Teupakat Medan. Rupanya na hotel saboh. Hotel nyan nan Hotel Grand Jame di Medan. Nyang meunyoe na leupah-leupah Medan bak Hotel Grand Jame nyan jalan Gagak Hitam di Kuala. Rupanya ata ureueng Aceh tu. Lôn tuan geupeuéh nyan bak hotel nyan. Sampoe watée woe beungoh, watée lôn tuan na woe, geukheun lé ureuëng po hotel, "Hai Teungku, sidroeneuh beurangkajan mantong neujak keunoe Medan, nyoe kon sunat éh, wajéb éh nyoe bak hotel nyoe." Geupeugah lé gobnyan. Ya, watée woe geujok péng lom keu lôn 1 juta, watée nyan seudeukah 1 juta. Hotel pré geujok seudeukah 1 juta. Ilôn nyoe lagée nyan, Teungku, sabe-sabe. Nyan di Medan, di Aceh hana teumeung barang lagée nyan. Ya, di Aceh sabe-sabe lôn bayeue keu po hotel. Geujak hantom keu bak hotel, hotel bak galon berarti. Rupanya nyang lôn peugah kon nyan. Watée keuneuk woe, geukheun lé ureuëng po hotel nyan, "Hai Teungku, kamoe na beuet 3 minggu sigoe nyoe." Nyan, tho seumeubeuet aneuëk Abu Keumala, ureuëng beuet di Samalanga. Abi Wan ikheun di Medan, aneuëk Abu Keumala. Geupeuleumah kitab bak lôn, na kitab nyoe bak droeneuh. Nyan geujok kitab saboh keu lôn, ata geupeugah lé Abu Keumala. Nyan keuh ceurita nyang lôn peugah nyoe, nyoe, ata lam kitab Abu Keumala ceurita sidroe nyoe. Nyan, meunyoe lam kitab nyan na ilôn di rumoh, ata geujok nyan, sampoe geupeugah gamba-gamba sidroe. Geupeugah gamba sidroe Nabi Muhammad lam kitab Abu Keumala. Nyan, Bu. Jadi, keulebihan Nabi Muhammad keu bak sidroe geupeumulia. Meunyoe geupeumulia Nabi Tuhan, tanyoe malam nyoe umat na, nyan ci neu-eu teuk geupeumulia geutanyoe lé Allah jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue keumuliaan tanyoe jeuet keu umat Muhammad? Ci neu-eu lôn peugah nyoe, abéh nyoe dakwah. Nyang kurang habéh-habéh, mana ada awak. Tanyoe Nabi Muhammad, Nabi nyang akhé zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat Nabi, umat nyang akhé, peue leubeh akhé? Peue leubeh akhé? Geutanyoe barangkapeue tapike leubeh bak awai, teunyata Allah geukeubah keulebihan leubeh bak akhé. Na teuingat tanyoe ci neu-eu lomba. Meusti peugah lomba 3 minggu. Geutanyoe nyang tapreh malam phon keu malam akhé. Malam akhé, karena malam akhé bagi hadiah. Ureuëng jak kuliah, pajan geupreh, peue phon jak kuliah, peue bak akhé? Bak akhé, karena bak akhé wisuda. Kan akhé tapreh. Nyang keuji dia tapike awai nyang leubeh hebat. Rupanya akhé. Sampoe uroe nyoe juara lembu Isa Teungku ipeuduek bak akhé. Akhé ureuëng bagi hadiah. Barangkapeue juara 1, juara 2, juara 3. Keumudian bagi hadiah jameun kan? Uroe nyoe kai balek. Juara 3. Awai juara 3. Jatuh kepada Fatimah binti Husein. Jumlah nilai 300, berasal dari Bukit Raya. Juara 2 jatuh kepada Muhammad Syafi'i bin Ramli dengan jumlah nilai sekian. Juara 1. Nyang ka peue tapreh? Juara 1. Ulang-ulang. Juara 1 jatuh kepada nomor undian 57. Kita nyoe até pakai pula. Aduh. Ya, rupanya nyang tapreh nyan juara akhé. Rupanya bak akhé geupeuleubeh Tuhan. Idroeneuh watée neujak dakwah tanyoe keunoe kan, kan kon le acara na protokol, kata-kata sambutan, meulagu, nyang neupreh peue nyang awai peue nyang akhé. Nyang akhé. Nya kan? Lôn nan nan tuha Abdul Wa, na lam Quran? Hana. Tahu keu ayat hana. Bak phon Quran ka meurumpok. Ilahukum ilahu wahid. Na kan? Nah, itu gagah bro. Wahid na lam Quran, tukang dakwah. Bukan lé. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang hebat uroe nyoe. Na lam Quran mana? Nah, bak penutup Quran. Qul huwallah, ni penutup kan? Qul huwallahu ahad. Ikeudeh bak hotel Royal di hotel mewah. Ikeudeh ipeue Abdul Somad. Meusti Abdul Wahid hana woe, mana ni belakang. Bukan ada mewah dia, mana yang daerah ramai-ramai. bawoe. Rupanya geukeubah lé Allah leubeh bak akhé, nyang keujeuet Nabi, padahai Nur Muhammad awai geubuet Tuhan. Adak udeb keu Nabi Muhammad dilée phon, tapi Nabi Muhammad bak akhé geubuet Tuhan. Khatimin nabiyyin, penutup segala, la nabiyya ba'da. Hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Meunyoe meunan cit neukalon teuk, tanyoe jeuet keu umat Muhammad malam nyoe umat nyang akhé. Rupanya na keulebihan. Peue leubeh tanyoe jeuet keu umat nyang akhé? Rupanya meunyoe awai tanyoe teungku, hai. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai ho jak kah? Ka abéh meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, pat awaknyan? Kubu lam kubu. Lam kubu. Umat Nabi awai ka lam kubu dulu. Meunyoe meunan awaknyan lam kubu, meunyoe mangat, ateueh jeuet, meunyoe susah. Watée geupoh lé malaikat, buam geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan geuh? Tuhan nyan poh, buam lé geupoh. Cuma ci bayang teuk meuploh ribée thon awaknyan lam kubu. Dari masa Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe, padum ribée thon ka awaknyan lam kubu? Meuploh-ploh ribée thon ka keunong poh awaknyan sabe-sabe. Puang pung geupoh lé malaikat, geutanyong lé han jiteuôt, geupoh lé lom. Maka roh geutanyong lé awaknyan sigoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kiamat." Maka geutanyong cit lé umat Nabi Nuh, "Man pajan kiamat?" Geujaweueb lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak Bukét Raya ka lheueh habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon ureuëng Bukét Raya nyan, kamoe turi pih han. Geujaweueb lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad, meunyoe gohlom habéh umat Muhammad hana kiamat." Nyan igoe kok jra lam kubu, tengok dalam geng-geng keudroe lam kubu. Umat Nabi Nuh ka meureutôh thon lam kubu, tengok macam dalam ngon TikTok keudroe tu. Macam dak piep-piep rukok keudroe tu. Meunyoe meunan, nyoe keulebihan nyang peurtama geupeugét lé Allah Taala. Geupeugét umat Muhammad umat nyang akhé, rupanya bék treb lam, ya. Jadi ureuëng akhé pane preh gob, nyang preh gob ka ureuëng awai. Aci neuwoe droe neuwoe awai. Meunyoe droe neuwoe awai, pasti preh ureuëng, beudang peurumoh woe awai, pasti geupreh lakoe. Troh u rumoh hana gunci, rupanya geubai lakoe, "Alah, ya Allah. Hana geuwoe lom nyan. Tanyong telepon, HP lam rumoh, gunci bak nyan. Oh, ujong ka luwa taduek-duek keudroe tu." Meutapreh cit woe lakoe. Nyan, rupanya ureuëng awai nyang ka maté-maté, hana jeuet lôt lam syeuruga, lam pakon tanyoe.